Kiyá de? Ibá añár bázi. Bóut kudo giyói hín. Muzadi muzadi dari hañsa hañsa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga KM TV ttún onorár bái Muhammod Jahangir aijjó aigí goi, fottí din aiyí de éilla gorí. Zok, cúru gorí. Ar gela hára zai fare, garit dóri gele deri ói. Ar gela hára zai fare. Há. Garit dóri gele deri ói. Há. Házanor far tuáñr gór, no dekíte bout dinor, keéngorí fet furé tuáñllai, biccác noóile sóna bukot hán lagai, hán lagai. No zaiyó dure dure, táikko hañse hañse, tuñí bade attún ar honná asé, háli gá gom no lar, attún tuáñre sára. Tuñí añár dehá sóno náki añár mon só? Añí tuáñr dehá sai. Uçór lebistik lagaibó, sugót aila na dibó. Ar abi tibi na fai niki? Faribo, faribo, ko. Há, gán gaite faribo. Lagai mar, recording. Na, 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 gá, gá, gá. Ó bái, uçór lebistik lagaibó, sugót surma kazol dibó, galot saina dibó lal, cúndor lagibó lai, eto saza sazer. Razi ókkol, mobáil ibá ma bídiyo yó lamba no ni. Onoráre ki hoidde, toi fua bái zehón hoijja bazar. E ziyán buro ma tuáñra for, endilla like, comment, share hodin beci beci gorí goríbo ne. E share or maiddome maincé fa buli hoór. E like, comment, share hodin beci beci gorí gorí do. E tarfore endilla bari hali zagói hon abar. Endilla no, Allaye saile endilla 10 lak, 20 lak maincé saá diya asé. Ekká saiba de no, ekká saiba de, dhakóttu só. Gorí do bazi ókkol tuáñra. Tarfore endilla bairal ói zagói hon, endilla durniti ar hono kiyé no goré hon. Tuñí sóitto hári musolman asó, Allar banda Rosulor ummot, Allar hókum nobir torika mani de tará. Tuñí like, comment, share hodin beci beci gorí gorí do. Endilla zen ar durniti gorí no fare fán, endilla zen ar Ruáinggaye bural, endilla ói no fare fán. Ruáinggaye hoidde eçe to hono Ruáinggaye añáre like comment no goríbo. Abuillar bokto, Abuillar fuain muri félaiye, muri Aminnar bokto zun asé, uno hono like comment no goríbo. Zin Allar Rosulor bokto asé, Allar hókum nobir torika mani de tará añáre like comment share hodin beci beci gorí do. Maincé zen in bairal ói zagói fán, in onorá sai sai. E like, comment, share hodin beci beci gorí do. Ar tuáñra añáre lombor do de, zogazog goríbolla añí lombor do. Ki óiye? Ibá añár bázi. E tuáñr bázi re duñrai do de ne? Hé, duñrai do. Maiya loi zaito hoiye. To tuáñr eçe bóle tiañ asé. 1000 tiañ di do gari bára. Añáttu tiañ nai. Asé hoiye tiañ. Furai giyé tiañ accíl ne, añára bazar gorí félai furai giyé. Añáttu ekkán tikka de na. Accá, thík asé. Añára kol gorá dile añára tiañ tuáñre loi diba. Accá, thík asé. ये वादा किया था ना, तो साथ कैसे छोड़ सकती हूँ? दुश्मनी में भी, दोस्ती में भी मत छोड़ना उसको। हाँ, अगर उसने दुश्मनी मोड़ लिया तो दुश्मन बनेंगे, अगर उसने दोस्ती का हाथ बढ़ाया तो फिर से हाँ, दोस्ती में भी मत छोड़ना। Endilla ni, meçat more ni. Meçat more ki ki zaman na hor na. Guti aiyóre kañi zon félai dibo na. Baze, baze, há, tuli di. Hello, bodda, añí tuáñre mana gorír kintu, tuñí añár beçar mobailor mazé bái hísafe kol no maijjó, no dhakiyó, añí Farikkáre yó mana goijjúm, toré yó mana goijjúm. Tuáñra zuwa kélaibólla dhakó dé, étalla mana gorír dé, añí noóile no dhakitám, maná no goittám. Tuáñra añár zindigi báñgibolla soódde, tuáñttú ki, tuáñre ki faiyé mobailor mazé kol goráiye? Zuwa kélaibólla kéla dhahós, gomolla dé no dhahós, eçé kiyólla dhakódde? Tui añáre gunári de noóile. Cúna dhuthi gol añáre gunári de. Cúna dhuthi gol gunári dile, Farikkáre de tui gunári dile, añí buzu dudaim boi. Añáttu honó beçar giya dó no laibo. Tui kiyólla dhakódde? Tor bacir ikká tañs fatta didde. Cúndor gorí zuwa kélaibólla dhakódde. Hagos loi engori tuli félai diyé uçí. Uçí, bori, bori, uçí, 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 táke na. Aijja hagos hér bútore goli goi buli félai diyé mari diyé, buijjó né? Ó hollar bottar hotá, tuáñra átot dóijjon, tuáñra fo dóijjon, tuáñra házar házar manúic mottú kiyá no óibo né? Kiyólla hoibar na mottú ni, ó ma, hoi hoibar moddé beci ocánti lage, tare fuli giyé, saf gori félai, tare bútore kut kut giyé goi hín. Muzadi muzadi dari hañsa hañsa di lal lal goi goi dari hín. Rokto zor mane goi dari muzadi muzadi beci ful ful mane tel tular din haine. Iri iri mottú kiyá no lage na, baze okkol hín dari fosol no zor mane dari hín. Eto din foijjonto gat ói niye, direct hér óiye de no ekko suke. Tuáñttú mui átot dóijjum, fo dóijjum, tuñí mottú kittara hamar hono jinis no mage, hono jinis kessú gorá no mage. Aijjar video de eddur. KMTV sóiya fúni ókkolore beci cúkuriya, saiyó de yían lá buli yóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allaye zodi basai raké, next video mazé abar dahá óibo.